qerarê terkî newahî Homê. O da anî ca bi ena şekil, Estağfirullahal azîm. Ya Rabbî, ez tu ra efwî qusuranê xwu wazena, bi manê a, nêke ez guna nêke, efwî qusuranê xwu tu ra wazena. Bi eno şekil qusuranê xwu biyaro vîr. O bizano, înnellahe yeqbelu tewbete an îbadî. Homay Teala îbadê xwu ra tewbe qebul keno. Înnellahe yuhibbut tewwabîn. O merdimo ke terkê gunan keno, îtaê Homê keno, Homay Teala yi ra hes keno. Yanî qusuranî gunê yin af keno. Ina ey ra enê ano xwu vîr, Estağfirullahal azîm. Estağfirullahal azîm, estağfirullahal azîm. 25 rê, 100 rê, yanî kêmê nêkut. Uca ra çiqas eşkeno wa bikut. Badê jî in adabî min ê çi yo, yanî ê Palewîyan o, yanî Şalî Efendî vato, her kesî mubtedî yo, mubtedî bu, ci rê vato. Ne vano vaj, 25 rê veya zêd, Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Vanê enê vaj, enê ra pey wextê tewbe ra Hezret Muhammed biyar xwu vîr, îtaey biyar xwu vîr. Bizan Hezret Muhammed pî tu ra, mayê tu ra zêdêtir şefqetî tu bi tu esto. Allah! Rehmetî yi bi tu esto. Rehmeten lil alemîn o. Kam îltica pê bikiro, Homay Teala qusurî ef keno. Allah, Allah! Kam yi ra hez bikiro, îmanî pê hezkerdişî Hezret Muhammed reseno kemal. Ina yo rojêk o, rojî manewî ê qelbî merdan. Senî roj dinya pê xemilîyeno, her çî pê yeno meydan, bi feyz û bereketî Hezret Muhammed qelbî merdiman jî xemilîyeno. Ew çî çiqa çîko di qelbî yî di yeno vîrî yî, yeno qelbî, Homay Teala keno raşt bi hurmetî Resûlî Ekrem. Ina ay ra merdim gerekî bi qasî 20 ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Yo jî vano hedîs sehîh î. Peyxamber vato, tu 24 saetan yo rey xwu bik layîqî, bi wasiteyê selawatan xwu bik layîqî rehmet û xwu bik layîqî teleb ef, mexfîret. Yo jî van selawat, peyxamber van kam selawat mi ser biyaro, melaîke û selawatî şima di şeklê hedîye de ono resneno min. Vano ya Resûlallah, ino selamê filan kesî yo, filan laj filan kesî filan ca ra bi kunyeyê şima ano resneno min. Ez wext eno şima hedîyê şima gena, pê memnûn bena, şima rê ef mexfîret Homê ra wazena, ruşd û selahê şima dua kena. In zaf çî durum. Ina ay ra ma vanî lazim o, o kono tarîq, yanî zikir keno, mu'min o, 24 saetan de qene 20, 25 reyan xwu ino huzur biyaro xwu, xwu biko layîqî in fazîletan. Yo jî peyxamber vano, ez nameyê şima di Defterul Beyda di qeyd keno. Yo defterê ki peyxamber het esto. Ina vano da her roj nameyê xwu di ew defter di qeyd bik, bidi qeydkerdiş. Çimkî her roj namê tu tede ame nuştiş, tu şinî hewzî ser. Înşallah. Kam her roj di defterî peyxamber di bêro qeydkerdiş, wextê wiriş heşr xwu hewzî peyxamber ser vîno. Allah! Ina ay ra xwu bik layîqî şiyayîşî hewzî, bik layîq şiyayîşî awî Kewserî. Mutleqa wa 25 ra kêmê selawatî tu nêbî. Van enî jî xwu rê bikirên wird. Nê ku wirdî min û ê kam, enî jî ê selawatî xeyr û aîdî yo. Xwu rê ken wird. Yo rayêk, yo malatîk ma ci rê kenî. Ma yo malatîk, yo cî kenî, çîk rindî ay ra van. Şe'rî yo malatî, şêx tîk o. Şêx mana mala o. Talim ya muallim o. Bi mana muallim, şêx va ya mana muallim yo, mala yo, seydê yo. Ina o vano, lazim o merdim ge Quran xêr o, yo herbêkî bi dest xêran. Belkî tu nêşkên her waqit, her roj cizêk Quran biwanî, Quran biwanî. Ina o gurê tu karî kesbî tu esto, benî tarîkî wendişî Quran. Hedêk tu Quran wend, yo xêrêk hasil beno, xêrêk zaf o. Yo kam dewam biko heta merg, ezabê qebr ra xelisîyeno. Înşallah. O şiyayîşî cennet ra mane nêmaneno, şino cennet. Ina ay ra ma jî ay yo malatî kenî, xwu rî daîma ma vanî bikirên wird, des yo rê Qul Huwallah biwanên. Wa şima rî bibo daîmî, bibo wird, bibo ewrad. Nêku selawat. Ewrad van. Selawat ew 25. Badê enê hîrê rê Qul eûzu bi Rebbîl Felaq, hîrê rê Qul eûzu bi Rebbîn Nas, enê de zaf faydê, zaf menfeetî pîl tede est. Ma va kam, peyamber vat, peyamber daîma enê wendên. Wextê nêweş bikotên, eger tutî nezer, Hezret Hesenî nezer bibên, nêweş bibên, wendên, pif kerdên dêsî xwu, bi dêsî xwu giretên, xwu sawitên, xwu sawitên, Hezretî Hesen, Hezretî Husên, Hezretî Fatma, tutanê xwu çî kerdên. Bereket, sahabêk şîfa tede esto. Ina merdim sêr sibane yerêyan biwano, Homay Teala hefz keno şerrê a şew, şerrê a roj ra. Hefz keno şerrê şeytan, weswesey şeytan, şerrê sihir ra, şerrê nezer ra, şerrê hesed ra muhafize keno. Zaf çî keno. O, a Qul eûzu bi Rebbîn Nas şerrê însanan ra, şerrê şeytanan ra xelisîyeno. Cinan ra. Înî vano, Şaîr Efendî jî vano, Şêx Seîd Efendî, ku mubtedîyan î, xwu rê enê jî bikirên wird, bikirên adet, daîma 24, sêr siban bacî nimaj sibay, bacî nimajî, mesela mexribî, yan vêr nimaj ma, vêr nimaj sibay, enê na xwu rê biwanê hîrê hîrê. Vano yo jî hot Fatihê xwu rê biki wird. Xêr faydê zaf pîl tede estî, men yo di roj vajo mena eşkî faydeyê nêxelisîyeno. Ma ke xwu rê bik wird, ê kam enê xwu rê bik wird, yo zaf xêrêkî pîl ci rê hasil beno. Wi jî beno waharê ewrad. Merdim in dewam in ewradan xwu bikiro, bivê nevê limaj xwu jî keno, her çî jî temam beno. Wext enê na terekna, dor yeno sunnetan, sunnetan terekna yeno farz, farz terekna yeno îman, îman jî xelisîyeno. In ay ra merdim in ewradî bibo, daîm in ewradan xwu dewam bikiro, di misilmanî de nuqsanî nêvirazîyeno. Yanî şeytan yo cebheyê ki yo nêvirazeno ku di ew cebhe de hicûmî biko, key bixerefno. Kono bin, zê mewzî ew beno, nêverdano şeytan midaxilê tu biko, ege en ewradî tu biko. Ina wextî van ti enê na xelesna, vaj heza hasilî sewab ez hediye kena Rewdey Mutahhere, Resûlê Ekrem, alî eshabî, ummahatil mumînîn, Hezretî Ebubekir Sidîq, Çaryar, Hezretî Umer, çi zon pêr von. Çiqa welî estî, ha camêrd ha cinî, çiqa mujtehid estî, ulema estî, salihîn estî. Vano ez hediye kena Şahê Neqşbend, çimkî şêxî ma wo. Ma, çimkî bin beyraqî ma destî yi gureto. Ê ma ge yi dima şêrî. Ê ge ma ci rê biwanî, xwu pê bidî şinasnayîş. Wexta ci rê xêr nêkirî, ci rê nêwanî elaqe, enka ez elaqê xwu ra nêmojnî, vajî mi nêşinasneno. Ina ay ra ma vanî hasilî sewab Şahê Neqşbend. Yi ra bêrî heta Hezret Mewlana Xalid, Şêx Elî Efendî, Şêx Abdullah Efendî, Şêx Mehmûd Efendî, Şêx Seîd Efendî, Şêx Riza Efendî. Ma hediye kenî. Badê hediye xwu rê dua kenî. Tutanê xwu rê, ehl eyalê xwu rê, îmanê xwu rê, her çî xwu rê ma çi zana xwu rê dua kenî. O ma vanî ma bike ambazî, ma hîn de heşr neşr ma vanî. Enê badê enê lazim û gerekî men zikir bikir. Homay Teala vano, ya eyyühellezîne amenû uzkurullahe zikren kesîra. Gerekî merdim zikir bikir. Sîlahêkî zaf rind û pîl o. Merdiman şeytan xelesneno, delalet ra xelesneno. Nûr îman erzeno qelbî merdiman. Ay ra zikir lazim o gerek merdim bikir. Homay Teala vano. Homay Teala vano, ellezîne amenû, ay îman Homê anî, tatmaînnu qulûbuhum bi zikrîllah. Qelbî yin bi zikrê Homê Teala bawerî virazîyeno. Ela bi zikrîllahî tatmaînnul qulûb. Agah bi. Bizan qelbî merdiman ancax bi zikrê Homê bawerî bo. Bi xeyr bi çîk bîn, bi wendiş mendiş nîben. Ti çiqa biwanî, çiqa bibî mela, çiqa bibî alim, bi ay îman temam nîbeno heta ti zikrê Homê nîkir. Wextê merdim zikrê Homê kerd, kema qelbî reseno kemal îman. Bawerî bi Homê Teala virazîyeno. Wextên elametî îman qelbî virazîyeno, wiş pê hesîyeno, qelbî ciqrî beno, cimîyet, zaf halet estî yeno qelbî ser, wiş zon Homê est, na, venda Homê xu da, Homê Teala jî wa agah bi qelbî bîyo. In elame. Inew zikir keno. Zikir jî ê ma Şêx Elî Efendî mubtedî ewela Allah, Allah von. Eger ilmî bibo, salih bo, qelbî zikir bikiro, bi zanê xwu nîvon. Çimanê xwu geno, lewanê xwu dano pêser, zanê xwu bi ezman fekî xwu deleqneno, yanî yew hereketî zanî ra nîvejîyo û nefes xwu ken, goşdarî qelbê xwu keno, Allah, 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 omareno ay zikrî xwu. Von. Eger wextê ne mubtedî û hema qelbî Homay Teala rind nîşinasen, rind hema salih nîyo, ilm îrfanî çin o, yêrî jî mubtedî jî elem hema bi zonê xwu vaj. Allah, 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 Allah. Wextê zanê tu va, qelbî tu jî vano. Ino şer'en, ino xeyr zaf, çimkî hem zikrî qelbî kenî, qelbî tu vano, hem zanê tu vano, beno di xeyr. Yo, belkî tu ra vejyeno, goştî eşnaweno, ew tesîr şino qelbî tu. Beno faydeyêkê zaf pîl. Ina ay ra Allah, Allah, Allah. Vengî vêr tu xwu rê van. Ina wextê amey pêser, enê jî vano, yanî merdim gere sera kêmêr nêkiro. Wa xene se bo, bibo merdiman jî bêr vatiş in ehlî zikr o. Tayek bo nêbeno. Gerek serrê vaj Allah, Allah, tamam. Ti eşka Neqşbendî heta 5000, 10,000 şino, 100,000 şino. Allah, Allah. Gurê çinî. Eşka. Daîmî çiqa qerarê terkî newahî Homê xwu di anî ca bi ena şekil, Estexfirullahel azîm. Ya Rebbî, ez tu ra efwî qusuranê xwu wazena, bi manê a, nêke ez guna nêke, efwî qusuranê xwu tu ra wazena. Bi eno şekil qusuranê xwu